Ucapkan
Puji dan syukur kami panjatkan kepada-Mu ya Tuhan, Allah yang Maha Besar, Bapa yang di surga. Engkau yang telah mengumpulkan kami di sini. Kami datang dari berbagai tempat dan penjuru untuk menghadiri peristiwa yang sangat-sangat penting pada hari ini, yaitu acara Dwi Syukur dari Jemaat-Mu GKI Sion Tasikmalaya. Melayani Jemaat-Mu di tempat yang sama, di kota yang sama, dan di Jemaat ini. Begitu besar kasih-Mu ya Tuhan, melewati pergumulan panjang, melewati berbagai tantangan, persoalan yang begitu berat, tetapi kami melihat buah-buah yang telah dihasilkan. Itu semua adalah kasih karunia-Mu ya Tuhan. Karena itu, biarlah kami pada saat ini boleh melangsungkan ibadah syukur ini dengan aman, dengan lancar, dengan segala hormat dan kemuliaan bagi nama Tuhan. Kami berdoa untuk semua peserta, mungkin masih ada yang di dalam perjalanan. Inilah semua yang mau kami bawa dan persembahkan kepada-Mu. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami, kami berdoa dan bersyukur. Jelas ya lah. Saudara-saudara sidang jemaat, mari kita bersama-sama bangkit berdiri. Paduan suara akan menyanyikan Domba Kudus yang duduk di tahta dua kali. Kemudian kita akan bersama-sama bernyanyi. Thank you.
Kebaktian Dwi Syukur ini berlangsung dalam pengakuan bahwa pertolongan kita adalah dalam nama Tuhan yang menciptakan langit dan bumi, yang kasih setianya tetap selama-lamanya. Karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kita dan dari Tuhan Yesus Kristus menyertai kamu. Dan menyertai saudara juga. Kita membacakan Mazmur 145 dengan berbalasan. Aku hendak mengagungkan Engkau ya Allahku, ya Raja, dan aku hendak memuji namamu untuk seterusnya dan selamanya. Setiap hari aku besarlah Tuhan dan sangat terpuji, dan kebesarannya tidak terduga. Semarak kemuliaan-Mu yang agung dan perbuatan-perbuatan-Mu yang ajaib akan kunyanyikan. Peringatan kepada besarnya kebajikan-Mu akan dimasyurkan mereka, dan tentang keadilan-Mu mereka akan bersorak-sorai. Malaikat tak dapat melukiskan
segalanya yang aku miliki ku dapat darimu. Bacaan Alkitab, saudara-saudara sekalian, saya ambil dari kitab Wahyu pasal 2 ayat 8 sampai dengan 11. Satu teguran yang disampaikan kepada jemaat di Smyrna. Saya akan membacakan ayat 8 sampai dengan 11 Wahyu pasal 2. 启示录第二章从第八节到十一节. Dan tuliskanlah kepada malaikat jemaat di Smyrna, inilah firman dari yang awal dan yang akhir, yang telah mati dan hidup kembali. Aku tahu kesusahanmu dan kemiskinanmu, namun engkau kaya, dan fitnah mereka yang menyebut dirinya orang Yahudi, tetapi yang sebenarnya tidak demikian, sebaliknya mereka adalah jemaah iblis. Jangan takut terhadap apa yang harus engkau derita. Sesungguhnya iblis akan melemparkan beberapa orang dari antaramu ke dalam penjara, supaya kamu dicobai, dan kamu akan beroleh kesusahan selama 10 hari. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Siapa bertelinga,
hendaklah ia mendengarkan apa yang dikatakan Roh kepada jemaat-jemaat. Barang siapa menang, ia tidak akan menderita apa-apa oleh kematian yang kedua. Saudara-saudara sekalian, selamat berjumpa. Saya baru pertama kali datang hadir di sini. Terus terang, saya baru pertama kali juga menyampaikan firman Tuhan, dan saya sudah langsung harus memimpin pelayanan emeritasi. Ini merupakan satu kepercayaan dan kehormatan buat saya untuk memimpin acara yang sangat penting dan istimewa ini. Kita tentu mengetahui bahwa acara kita ini disebut atau dikatakan kebaktian Dwi Syukur yang merayakan dua peristiwa penting, yaitu 40 tahun pelayanan Pendeta Ruth Ang dan kebaktian emeritasi yang akan memberikan status baru kepada Pendeta Ruth Ang. Kita tahu bahwa di dalam Alkitab angka 40 mempunyai arti yang sangat penting. Musa dipanggil oleh Tuhan untuk memimpin umat Israel keluar dari Mesir ketika dia mencapai umur memasuki umur 40 tahun. Pada Moses 40 tahun, Sang Di bata fuzao rang ta kaisu chulai sifong dailing Israel min likai Aiji. Umat Israel berjalan di padang gurun 40 tahun. 而且他们在这个旷野走了40年之久. Tuhan Yesus berpuasa 40 hari sebelum dia masuk ke dalam pelayanan publik di hadapan umum. 我们的主耶稣还没有开始出来侍奉之前，他也在旷野禁食了40天. Dan sesudah kebangkitannya, dia masih menampakkan diri kepada para murid selama 40 hari. 而且主耶稣复活还没有之前呢，他也40天与门徒们在一起. Jadi angka 40 ini menunjukkan satu keutuhan, bilangan yang genap, bilangan yang utuh. Angka 40 ini juga menunjukkan satu kematangan, satu yang mature, yang matang. Jadi pada hari ini Pendeta Ruth Ang mencapai umur 65 tahun dan memasuki 40 tahun sesudah melayani 40 tahun pelayanan kepada Tuhan. Sungguh pantas kita mengadakan acara yang seperti ini mengucap syukur kepada Tuhan. Jadi sama seperti Musa yang memimpin umat Israel di padang gurun, begitulah Pendeta Ruth Ang ini memimpin jemaat di Tasikmalaya ini 40 tahun. Ah, 正如摩西在旷野带领以色列民40年，同样的，翁秋兰牧师在这个德旺带领吉安堂40年。 Bahkan kita membaca di dalam buku acara bahwa 40 tahun terus menerus Pendeta Ruth Ang ini di sini melayani di satu jemaat di kota Tasikmalaya dengan penuh tantangan. Dan sebagai umat Allah, umat Kristen, tentu saya percaya bahwa kita sama-sama setuju kita harus mengadakan acara seperti ini, kebaktian syukur. Tetapi apa itu emeritus? Apakah emeritus itu sama dengan pensiun? Kalau begitu, apakah Pendeta Ruth Ang ini sudah tidak akan lagi melayani di Tasikmalaya? Ada sebuah cerita tentang seseorang yang mungkin kita kenal, namanya Winston Churchill, mantan Perdana Menteri Inggris yang sudah almarhum.
也许我们曾经听过关于这个丘吉尔的故事，他已经过世了，当然。Akhir jabatannya, 在他任期差不多要满足之前。Dia menghadiri satu pertemuan resmi, pertemuan kenegaraan. 他在一个非常国际性的这个机会，很重要的机会当中，他在场的时候。 Ada dua orang pejabat yang duduk di baris yang ketiga di belakangnya berbisik-bisik. 他听见在他后面三排那边有两个人在那里悄悄地说话。 Yang satu berkata, itu dia Churchill. Orang-orang bilang bahwa dia ini sudah mulai sakit-sakitan. 他们说，哦，那个就是丘吉尔先生，人家说他已经身体健康非常的衰退。 Dan temannya berkata, saya dengar juga begitu. Dia bukan cuma lemah, tetapi juga makin loyo. 另外一个朋友也说呢，是的，我也听到他的身体已经开始非常的软弱，已经很衰败了。 Ketika pertemuan itu sudah berakhir, kemudian Winston hampir akan keluar, dia berhenti sebentar dan mencondongkan badannya kepada orang-orang tadi. 当那个会议快结束之前呢，他要离开的时候，他就故意靠近刚才那两个讲话的人身边，这样的说话。 Lalu dia katakan, dia juga hampir tuli. 他说他已经开始要耳聋了。 Nah, cerita ini mau mengatakan apa, saudara sekalian? 从这个故事呢，告诉我们一些什么事情呢？ Jangan kita cepat-cepat percaya kepada gosip. 我们不要太容易相信别人说的谣言。 Jangan kita berpegang pada apa kata orang. 也不要太过相信别人口里所说的话。 Pada satu kali Tuhan Yesus dan para muridnya berada di satu daerah yang bernama Kaisaria Filipi. 曾经一次主耶稣在腓立比的盖撒利亚与他的门徒们一起说话的时候。 Tempat ini agak sepi, jauh dari keramaian orang banyak. 那个地方是一个比较偏僻、遥远、离开这个城市热闹的地方。 Lalu Yesus bertanya kepada muridnya, siapa kata orang aku ini siapa? 主耶稣就问他们，你们看我是谁？ Lalu mereka menjawab, ada orang yang mengatakan engkau ini Yohanes Pembaptis. 他们就回答说，有人说你是施洗约翰。 Ada lagi yang mengatakan engkau ini adalah Elia. 也有人说你是以利亚。 Ada lagi yang mengatakan engkau ini Yeremia. 也有人说你是以利米。 Atau salah satu dari nabi-nabi. 或者是其他的先知。 Tetapi Yesus bertanya, apa katamu? Siapakah aku ini? Siapakah anak manusia itu? 可是呢，主耶稣却要直接地问他们，按照你们自己本身说，我是谁？ Petrus yang mewakili murid-muridnya berkata, engkau adalah Mesias, anak Allah yang hidup. 所以呢，彼得就代表其他的门徒回答说，你是永生上帝的儿子。 Kita tentu kenal cerita ini di dalam Alkitab kita, Injil, kitab-kitab Injil kita. Percakapan ini menunjukkan bahwa Tuhan Yesus tidak senang kalau muridnya hanya mau dengar apa kata orang lain. 所以呢，从他们的对谈当中，我们看见主耶稣不喜悦他们喜欢听别人说的话。 Tuhan menginginkan satu jawaban yang keluar dari mulut dan hati mereka sendiri. 主耶稣要求他们自己心里和他们口里所说的话。 Setiap orang yang mau menjadi pengikut Yesus harus mengucapkan jawaban yang keluar dari hati dan mulutnya sendiri. 所以每一个跟从主耶稣的人必须从他的心里和他的口里。 说出他的话。 Siapakah Yesus itu baginya? 究竟主耶稣对他本身是什么样的人？ Dan bukan cuma ikut apa kata orang. 并不是跟从别人说的话。 Dan begitu juga dengan kebaktian yang kita adakan pada hari ini. 同样的，在今天这个机会当中，我们也要有这样的态度。 Janganlah ada pikiran yang bukan-bukan seolah-olah pendeta Rutang ini akan dimasukkan dalam kotak. 我们千万不要误解，以为翁牧师将要退休要离开我们。 Seolah-olah pendeta Rutang ini tidak akan boleh lagi melayani di Tasikmalaya. 我们以为翁牧师已经不要在这个德旺这里侍奉。 Seolah-olah pendeta Rutang ini akan dipindahkan oleh Sinode GKI ke tempat lain. 或者我们误解，印尼基督教大会要把它搬迁到另外一个地方去侍奉。 Saya tahu bahwa bagi gereja-gereja yang berlatar belakang Tionghoa yang kuat, istilah atau pengertian emeritus masih agak asing. 我觉得呢，我们以华人教会背景的信徒对于这个永修的这个词句呢，还是觉得非常陌生。 Pada bulan Oktober tahun 2007 yang lalu, tahun yang lalu, saya dengan beberapa pendeta antara lain pendeta Grace Elim, pendeta Ruth Ang berkunjung ke RRC. 去年10月份，2007年，我和李牧师还有其他几位上的夫人，我们都到中国大陆去。 Kami pergi mengunjungi provinsi Fujian yang menjadi daerah leluhur kami. Leluhur saya juga di sana di Tung'an. 我们去到我们的家乡，就是福建省，在东安。
Dan di sana kami bertemu dengan beberapa orang pendeta yang sangat aktif, yang sudah tua, lanjut umurnya. Di sana, kita bertemu dengan beberapa orang pendeta yang sangat aktif. Kami diajak pemimpin rombongan adalah pendeta Grace Elim berkunjung ke satu sekolah teologi yang rektornya berumur 92 tahun. Ah, 我们的队长就是林牧师带领我们到一个神学院，那个院长呢，他的年岁已经九十二岁。 Di Xiamen kami berkunjung satu gereja, pendetanya berumur 91 tahun. 而且在厦门呢，我们还遇见一个牧师还在侍奉的，他已经九十一岁了。 Dan dari mulut pendeta-pendeta yang tua ini kami mendengar cerita tentang kisah-kisah yang menyedihkan tentang orang-orang Kristen pada zaman revolusi kebudayaan. 而且从这些长辈的牧师的口中呢，我们分享到听到他们说起以前在文革的时候他们所遭遇到的经历。 Pada zaman itu orang orang Kristen dilarang untuk beribadah. 在文革的时候呢，许多基督徒他们被禁止不可以集会。 Bukan hanya Kristen tetapi semua agama dilarang oleh pemerintah komunis. 不单指基督徒，其他信仰宗教的其他的信徒都不可以集会。 Semua pendeta ditangkap atau dikirim ke kam-kam kerja paksa. 许多牧师被寄到集中营，或者是到一些必须被迫他们做苦工。 Pendeta yang kami kunjungi, rektor STT itu di Fuzhou itu di Fuching itu menceritakan bahwa dia bekerja di satu pabrik, dipaksa oleh pemerintah bekerja sebagai buruh pabrik. Ah, 我们遇见的那个神学院院长呢，他也被强迫在一个工厂里面做苦工。 Dan gedung-gedung gereja banyak yang disita oleh pemerintah dijadikan tempat yang lain. 许多教会聚会的地方呢，都被政府充公，然后做成其他的公共的地方。 Dan gereja yang kami kunjungi di Fuching adalah satu gereja yang pernah disita dan dijadikan kandang kuda, kalau saya tidak salah. Kami juga pernah ke tempat gereja yang pernah disita dan dijadikan kandang kuda. Dan tidak sedikit hamba Tuhan yang menjadi menderita, tertekan, sakit-sakitan, lalu meninggal. Ada banyak orang yang sudah ditangkap atau dipenjara, bahkan sakit, ada yang meninggal. Ketika zaman sudah berubah, gereja-gereja ini dikembalikan lagi kepada orang-orang Kristen, juga gedung-gedung ibadah dikembalikan kepada umatnya. Ah, sekarang zaman berubah, gereja-gereja ini dikembalikan kepada umatnya. Pendeta-pendeta juga diizinkan untuk melayani kembali dan bekerja lagi. Tetapi jumlah pendeta di Tiongkok itu sangat kurang dibandingkan dengan jumlah umat yang harus dilayani. 可是呢, 牧师与信徒的这个比例呢，差距太远。 Mungkin kita mendengar bahwa di Tiongkok adalah salah satu negeri di mana ada puluhan juta orang yang haus mendengar firman Tuhan. 所以呢，我们知道在中国大陆有那么多的人，他们非常渴慕听到神的话。 Angka dari pemerintah, angka yang sangat konservatif menyebut bahwa di sana ada 20 juta orang Kristen. Ah, 从这个政府的，也许是比较保守的计算，他们是说，这个基督徒的人数有20条。 Tetapi sebenarnya tidak ada orang yang tahu pasti berapa jumlah orang Kristen di sana. 可是呢，没有人正确的知道有多少的信徒基督徒在那里。 Kalau kita mengambil angka 1% dari seluruh penduduk di RRC itu adalah orang Kristen, maka jumlahnya sangat menakjubkan, 120 juta orang Kristen di sana. 所以呢，就是我们把所有从中国大陆的人民的人口来计算，只有一成是基督徒的话，也是有了这个120条的数字。 Atau kalau kita mengambil angka 0.7% seperti yang dikatakan oleh pendeta-pendeta di Fujian, jumlah orang Kristen yang ada di Tiongkok, maka kita masih bisa mendapatkan angka yang menakjubkan, ada sekitar 80 sampai 90 juta orang Kristen. 或者有一些人他们拿的数字呢，就是比较保守的，他们说只有80条或者是到90条左右的人口。 Setelah berpuluh-puluh tahun ditekan, dihalangi, ditindas, maka sekarang saatnya gereja Tuhan sedang menuai panen yang berlimpah-limpah. 经过了几十年被逼迫被杀害，现在呢，我们可以看到这个稻田已经开始成熟，在中国那里可以收成了。 Ada puluhan juta orang Kristen yang baru yang menyerahkan diri untuk dibaptis dan percaya kepada Tuhan Yesus. 有好几百万的信徒们，他们愿意献身，他们愿意出来侍奉。 Kami berkunjung pada satu hari minggu di gereja di Fuzhou yang dihadiri oleh, saya tidak tahu persis jumlahnya, tapi gerejanya besar,
dan jumlah umatnya yang hadir antara 800 sampai 1000 orang. 有一天灵性七天的时候，我们到一个教会参加主的崇拜，我们发现呢，参加的人数这么多，有超可能有八百千。 Sebab itu kita bisa mengerti kalau gereja-gereja di Tiongkok masih sangat kekurangan hamba-hamba Tuhan. Dan kalau bisa pendeta-pendeta itu jangan ada yang berhenti tetapi bekerja terus sampai selama-lamanya. Sebab untuk melayani Tuhan tidak ada istilah pensiun. 因为我们侍奉上帝是从来没有退休的日子。 Bekerja di ladang Tuhan tidak ada pensiun. 在上帝的国度里面，我们工作为神侍奉是没有退休的时间。 Dan pemahaman ini sebenarnya juga ada di dalam gereja kita GKI. 如此的经历呢，也在我们印尼基督教会也一样的。 Tata gereja GKI pasal 69 ayat 4 menyebutkan tentang masa jabatan pendeta, katanya pasal A. Pendeta, jabatan pendeta berlaku seumur hidup. 在印尼基督教会的章程里面说到，成为牧师之分的这个时间呢，就是没有限期。 Yang kedua, jabatan pendeta dapat ditanggalkan sesuai dengan ketentuan dalam pasal 69 ayat 12. 而且呢，只有在一些特别的情况之下，可以把他这个牧师的这个职分辞掉。 Jabatan pendeta berakhir kalau yang bersangkutan menjadi pendeta dari gereja lain. 就是说，若是他搬迁到另外的教会，他可以离开印尼基督教会的侍奉。 Nah, saudara-saudara sekalian, kalau begitu apa pemahaman kita tentang emeritus? 既然如此，我们对这个永修有什么的概念，怎么样的认知呢？ Status emeritus adalah status kehormatan yang diberikan kepada seorang pendeta atau seorang profesor. 所谓这个荣休呢，就是一个对一些非常尊重某一些的牧师们所给的一个衔头。 Kalau kita melihat di dalam kamus bahasa Inggris, emeritus itu adalah istilah yang hanya dipakai untuk pendeta dan profesor. 就是我们看这个英文的字典那里说到这个用这个荣休的实际来称呼的，只有做博士和做牧师的人才可以用。 Dan untuk jabatan yang lain tidak ada istilah emeritus. 对其他的职分呢，没有这个称呼。 Tidak ada dokter emeritus. 并没有做医生已经成为永修的医生。 Tidak ada hakim emeritus. 也没有做法官成为永修的法官。 Tidak ada bankir emeritus. 或者是银行长也没有永修的。 Tidak ada general emeritus. 也没有其他的什么将军，永修的将军。 Jadi istilah emeritus adalah istilah yang sangat khusus yang diberikan kepada seorang pendeta atau profesor sesudah mencapai usia tertentu. 所以呢，这个称呼呢是对一些。 神的仆人，还有就是博士们可以使用的这个衔头。 Di GKI untuk mencapai status emeritus itu harus mencapai usia 60 tahun atau 65 tahun. 在印尼基督教会呢，可以永修的牧师呢，正好是60到65岁之间。 Tugas dan tanggung jawab seorang pendeta emeritus tidak berubah, malahan mungkin makin berat. 一个已经永修的牧师呢，并不是说他可以退下他的侍奉，反而可能更增加许多的侍奉。 Saya mengenal beberapa orang pendeta emeritus di sini, beberapa hadir, pendeta Benyamin Meliachi, pendeta Paulus Cahya, yang menjadi semakin aktif dengan berbagai kegiatan lain yang tidak bisa mereka lakukan sebelum masuk emeritus, tetapi sekarang mereka punya lebih waktu banyak, lebih bebas untuk melakukan. 在我们当中这里有许多已经永修的牧师，真的好像蔡伯伦牧师 Benyamin Meliachi 牧师，还有一些牧师呢，虽然他们已经永修了，可是他们的侍奉增加，反而有更多其他他们以前在职的时候不能做的事情，现在 他们可以自由的做。 Dan sebenarnya tidak semua orang berhak untuk mendapat status emeritus. 而且并不是每一个人他们能够可以达到这个永修的时间。 Mereka yang meninggalkan pelayanannya sebelum mencapai usia 60 atau 65 tahun tidak berhak disebut emeritus. 有些人牧师他们还没有达到60岁、65岁，他们还没有这个成为永修的牧师。 Jadi sebutan emeritus atau emeritus untuk laki-laki dan emerita ini dari bahasa Latin untuk pria, untuk wanita, adalah satu sebutan kehormatan karena berarti pendeta tersebut sudah menjalani satu masa pelayanan dan menjalankannya dengan baik. 对于男牧师就是emeritus，或者是对女牧师是emerita，就是称呼他们已经侍奉神达到了非常长久的时间，所以才给他们一个非常尊敬他们的称呼。
Lalu sesudah masuk MLSA Emeritus bagaimana? 就是进入这个永修的期间呢，有什么其他的想法呢？ Pelayanan seorang pendeta tentu saja bisa dilanjutkan. 当然，成为牧师的这份所有的工作侍奉还是可以继续的。 Tetapi memang ada sedikit pengurangan dari beban-beban struktural organisasi. 但是呢，在这个有一些在组织方面做的事情，也许它的负荷可以减少了一些。 Dan saya kira ini sangat wajar kita bisa mengerti. 我想这个非常的正常，我们可以了解的。 Karena semakin bertambah umur kita, badan kita pun akan menjadi semakin menurun kekuatannya. 当我们年纪增加，也许我们的体力也有一些减少。 Dan ini harus disesuaikan dengan tuntutan yang diberikan kepada seorang pendeta. 所以呢，对一个永修的牧师，我们的要求也是要有所适应。 Maka itulah status emeritus menunjukkan batas tanggung jawab struktural yang tidak persis sama seperti sebelumnya. So, 一个永修的牧师，他所担当的责任比起以前呢，当然有一些不同。 Dan untuk peristiwa yang sangat penting ini, saya tadi memilih firman Tuhan dari Wahyu pasal 2 ayat 8 sampai dengan 11. 所以在这个非常珍贵的时刻，我特别挑选上帝的话语，就是在这个启示录第二章，刚才我们念过的。 Firman ini secara khusus ditujukan kepada jemaat Smyrna, salah satu dari 7 jemaat di Asia Kecil yang menerima firman Tuhan melalui penglihatan Yohanes. 这段神的话也是对以斯美拿的教会所说的，就是借着约翰的异象看见的。 Smyrna adalah satu kota yang indah di wilayah Ionia. 斯美拿呢是在一个Ionia非常美丽的地方。 Orang sering menyebutnya mahkota Asia. 很多人说它是亚洲的这个冠冕. Atau bunga Asia. 或者是亚洲的花. Atau perhiasan Asia. 或者是亚洲的这个首饰. Letaknya sangat strategis di ujung jalan yang melintasi Lydia dan Phrygia. 它的地点非常的适中，就是连接这个利比亚与弗里吉亚这两个城市。 Kota Smyrna ini dikenal juga dengan nama yang sangat terkenal dalam sejarah, yaitu nama Polikarpus yang pernah menjadi uskup di kota itu. Smyrna 城市呢也有一个非常出名的人物，就是 Polikarpus. Polikarpus ini mati dibunuh pada tahun 155 Masehi. 他在主后155年的时候为信主的事情而殉道。 Dan dia ini adalah salah satu martir Kristen. 他也是一个殉道的基督徒。 Dia mati dibunuh karena dia mempertahankan imannya. 为了保持他所信的信仰。 Di dalam sejarah gereja, Polikarpus ini dikenal karena ucapannya yang begitu berani menantang hakim yang mengancamnya dengan hukuman mati. 教会里面非常纪念 Polikarpus 曾经说过非常感动人的一句话。 Dia akan dibebaskan dari ancaman itu kalau dia menyangkali Kristus sebagai Tuhannya. 当他还没有被判死刑之前，他们给他机会，就是你否认你所信的主，你可以得到解脱或者可以得到自由。 Dalam umur yang begitu lanjut 95 tahun, dia berkata, sudah hampir 90 tahun aku melayani Kristus Tuhan dan Rajaku. 在90多岁的时候，他这样的回答人家的话语，我已经跟从主耶稣90多年。 Dan belum pernah dia menyangkali aku satu kalipun. 他不曾经一次离开过我。 Bagaimana sekarang saya harus menyangkali dia? 所以现在我哪里可能否认他呢？ Tuan Hakim mengancam aku dengan api yang hanya menyala sebentar. 现在我所面对的只不过是暂时的火焰。 Tapi Tuan Hakim tidak kenal api yang akan menyala untuk selama-lamanya di dalam neraka. 法官却不认识在这个地狱里面那个永远不灭的火。 Ucapan Polikarpus ini menjadi sangat terkenal di dalam sejarah gereja dan mungkin terinspirasi oleh pesan firman Tuhan yang disampaikan kepada jemaat di Smyrna. 所以Polikarpus所说的这句话呢，也许正如好像神对斯美拿教会所说的同样的灵感。 Ketika Yohanes menyampaikan pesan ini, jemaat di Smyrna rupa-rupanya mengalami kesusahan yang besar. 当约翰写出这段话语的时候，就是斯美拿的教会的信徒，他们遭遇到非常大的逼迫。 Penderitaan, kesusahan, kemiskinan, itulah hal-hal yang dikenal baik oleh jemaat yang mula-mula. 他们起初的教会，他们所遭遇到的是危险、困难，而且许多的逼迫。
Kemiskinan dialami oleh banyak jemaat orang-orang Kristen pada abad yang pertama-tama. Karena kebanyakan dari orang-orang Kristen ini adalah para budak. Mengapa budak-budak ini tertarik kepada agama Kristen? Karena iman Kristen tidak membeda-bedakan orang. Iman Kristen memandang semua manusia sama di hadapan Allah. Selain itu, iman Kristen juga memberikan pengharapan dan kekuatan kepada mereka yang sedang tertekan. Nah, di dalam menghadapi semua tantangan yang berat itu, firman Tuhan datang kepada jemaat Smyrna untuk memberikan kekuatan dan pengharapan. 当信徒们遭遇到逼迫挑战的时候，上帝的话已临到他们，成为安慰他们的话。 Firman Tuhan mengatakan supaya mereka jangan takut akan apa yang harus mereka derita dan alami. 上帝的话也告诉他们，你们不要对你们所将要受的苦感觉到害怕。 Karena penderitaan mereka hanya sebentar, hanya 10 hari. 因为你们所受的患难呢，只不过是暂时，顶多只有十天。 Karena itu mereka harus tetap bertekun di dalam iman kepada Tuhan. 所以务要对神至死忠心。 Firman Tuhan berpesan supaya mereka tetap setia sampai mati dan Tuhan akan memberikan mahkota kehidupan. 所以上帝劝勉他们，要他们务要至死忠心，要给他们生命的冠冕。 Inilah pesan dan janji yang sama seperti yang disampaikan Rasul Paulus di dalam surat Timotius yang kedua. Aku telah mencapai mengakhiri pertandingan yang baik, aku telah mencapai garis akhir, aku telah memelihara iman, sekarang telah tersedia bagiku mahkota kebenaran yang akan dikaruniakan kepadaku oleh Tuhan Hakim yang adil pada harinya. Tetapi bukan hanya kepadaku, melainkan juga kepada semua orang yang merindukan kedatangannya. 2 Timotius 4:7-8. 就是提摩太，保罗写给在提摩太的，就说，因为他已经守住了纯正的道，那个美好的仗已经打过了，当跑的路已经跑尽了，信的道已经守住，所以有公义的冠冕为他存留。 Pada sore ini kita berkumpul di sini untuk merayakan dua peringatan sekaligus. 今天下午我们在一起聚集，我们要一起庆祝一个双份的喜悦。 Yaitu 40 tahun masa pelayanan Pendeta Ruth Ang yang sudah dilaluinya sebagai seorang hamba Tuhan dengan sangat baik. 欧牧师在他侍奉神40年当中已经做得非常完美。 Dan pemberian status kehormatan sebagai pendeta emeritus. 现今他可以得到这个尊贵的称呼，就是成为emerita. Tetapi hari ini bukanlah garis akhir seperti yang dimaksudkan oleh Timotius di dalam surat oleh Paulus di dalam suratnya. 可是呢，今天呢，并不是好像保罗对提摩太说的那个最后的终点。 Pada hari ini seluruh jemaat GKI bersuka cita oleh karena salah seorang hamba, seorang pendeta Tuhan telah melewati satu masa pelayanan yang panjang dan lama. 今天所有的印尼基督教会的信徒们都非常的喜悦，因为我们的牧师他可以侍奉神这么长久的时间。 Dan saya kira tidak banyak pendeta yang bisa terus aktif dalam pelayanannya selama 40 tahun. 而且我相信也并不是有很多的牧师能够有侍奉这么长久时间的机会。 Pendeta Ruth Ang ini adalah salah satu kekecualian. 在很少数的人数当中呢，翁秋兰牧师是其中的一位。 Karena itulah pada kesempatan ini kita sungguh-sungguh mau bersyukur kepada Tuhan atas kasih dan anugerahnya yang begitu besar terhadap Pendeta Ruth Ang dan juga jemaat GKI Sion di sini. 因此在今天非常喜悦的日子，我们是在要感谢神，慈父一治理斗旺的信徒，还有慈父翁秋兰牧师。 Firman Tuhan yang kita renungkan pada sore ini mengatakan bahwa kita harus tetap setia kepada Tuhan, setia di dalam iman, setia di dalam pelayanan, setia sampai mati. 所以今天上帝的话也教导我们要在神的侍奉上一致始终心，在跟从神的事情上一致致始终心，不要偏离。 Dengan dimasukinya masa emeritus, Pendeta Ruth Ang diharapkan akan terus bekerja bagi Tuhan dan terus melayani jemaatnya. 所以当欧牧师进入这个永久的期间，但愿他还继续侍奉神，继续的在教会里面服事。 Dan saya mendengar, saya menyaksikan sendiri bagaimana jemaat GKI Sion yang dibangun dari nol dengan susah payah, dengan banyak bercucuran air mata, dengan doa yang tekun.
semuanya itu kemudian bisa menghasilkan buah seperti ini. 我曾经听过很多人说，现今我也眼睛清楚地看见这个教会是经过许多的奋斗、苦、许多的眼泪，现今可以完成成为现今我们看见的这个教会。 Kiranya Tuhan terus memakai pendeta Ruth Ang untuk melayani dan bekerja di kebun anggurnya yang sudah dipercayakan kepada oleh Tuhan kepadanya. 但愿神继续地使用翁秋兰牧师，让他托付他在这个葡萄园工作这么多年，一直继续。 Firman Tuhan ini bukan hanya untuk pendeta Ruth Ang, tetapi buat kita semua sebagai umatnya. 同样，上帝的话也并不是单指给欧牧师，也给我们在众的每一个信徒们。 Supaya kita semua tetap setia kepada Tuhan. 但愿我们每个人都对神不断至死的忠心。 Supaya kita pun tetap setia melayani dan bekerja untuk pekerjaan Tuhan. 在侍奉神、服侍神的事情上，我们都要忠心。 Kita tetap setia untuk bersaksi bagi Tuhan. 在正道的事情上，我们也忠心。 Kiranya Tuhan akan terus memakai setiap orang di antara kita dan memberkati kita semua untuk terus melayani Dia. 但愿神使用我们每一个，也神不断的祝福我们，让我们更加被他使用。Amin.